Cyfrifiadureg yw'n cwrs fwyaf poblogaidd ni oherwydd mae'n cynnig y hyblygrwydd i gadael myfyrwyr i arbenigo ymhellach yn blwyddyn 2 a 3 gan cyfuno cyfrifiadureg gyda deallusrwydd artiffisial neu cyfrifiadureg ar roboteg neu cyfrifiadureg a gweinyddu systemau. Ni yw'r adran cyfrifiadureg fwyaf agorau yng Nghymru. Mae'n staff yn gyfeillgar iawn ac mae teimlad o gymuned da yn yr adran. Mae myfyrwyr yn mynychu darlithoedd a sesiynau ymarferol ac grwpiau bach o tiwtorialau ar gyfer y modiwlau craidd. Mae'r darlithoedd yn gyffredinol yn grwpiau mawr, mae'r ymarferion yn grwpiau llai a mae'r tiwtorialau yn grwpiau bach o tua 10 myfyrwyr. Mae Aberystwyth yn lle prydferth iawn i astudio. Mae'r campus ei hun wedi lleoli rhwng y traeth a'r mynyddoedd, ac felly mae yna digon o gyfleoedd i myfyrwyr i fwynhau'r awyr agored. Mae'r pentre a teimlad o pentre bach gyda cyflwysterau o tre fwy o faint. Mae'r lle yn denu myfyrwyr o draws y byd i gyd ac mae yna deimlad o gymuned gwych yma yn Aber. Mae ein Dilynwch yn cynnwys llawer o wybodaeth ar gyfer myfyrwyr sy'n ystyried ddod i Aber i astudio. Gallwch hefyd dilyn ni ar cyfryngau cymdeithasol, Twitter a Facebook. Mae ein Dilynwch yn cynnwys gwybodaeth ar gyfer myfyrwyr sy'n ystyried ddod i Aber i astudio. Gallwch hefyd dilyn ni ar Twitter a Facebook.